Awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ mehˍ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Awˬ maˇ ca leh Laˇ huˍ hkawˇ na k'ai chehˇ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ baˬ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˇ htaˇ dawˬ htaˇ zuhꞈ htaˇ hk'a gaˬ le, awˬ chawˇ te laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ ve mehˍ le, liꞈ hkawˇ le Julie ngaˬ ehˉ k'oˆ ve le. Shu hpawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ le, hk'aˬ hk'e le naˍ le. Ceˇ maˬ awˬ kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ a cehˇ laˬ ve le. Hk'a dehꞈ maˇ laˬ daꞈ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw kaꞈ. Julie ngaˬ ehˉ-oˬ, yaꞈ mawꞈ saˍ laꞈ ma-oˬ ce le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve leh le, yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ tiˉ laˬ leh awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ leh dawˇ ve hkawˇ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˇ laˇ ve haꞈ yuˬ kaꞈ maˇ peuˬ-oˬ le. Doˆ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Cawˬ a sheˍ le, cawˬ a sheˍ le, taˇ k'oˆ teˇ maˬ biˇ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ g'awˇ doˆ a tuˬ yoˬ le. Peuˬ ca hkaꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Peuˬ hki liˇ maˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Niˉ teˇ yaˇ k'oˆ leh hui ca hkaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Awˬ viˉ ma hpa ni k'oˆ leh le, naˍ hkaˇ bawˬ nawˬ daꞈ puiˉ neˉ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ, teˇ g'aˇ tiˉ laˬ kaꞈ le. Nyiˇ g'aˇ awˬ ta teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ te g'a ve mehˍ le. Maˇ heˆ dawˇ k'o hk'a law naˍ le. สวยสดใส ceˇ, ขอบคุณค่ะ. Ha lehˬ puiˉ k'o awˬ maˇ mawˇ e puiˉ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ maˇ mawˇ e gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ha lehˬ chehˇ mehˍ. Mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ sheˍ cawˬ piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ha lehˬ poˬ ha lehˬ luˉ k'o le, chaw g'uˇ mehˍ la ceˇ mehˍ le. Cawˇ law kuiˬ law ve awˬ hk'aw lo g'a ha lehˬ ve le, ha lehˬ kaꞈ. Peuˬ luˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ te chehˇ ve ceˇ le, chi teˇ hkui le, saˍ maˉ g'a te taˍ peuˬ ceˇ. Saˍ maˉ te peuˬ k'o ha lehˬ ve yoˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o. A pi na yeˬ leh a pi na luˉ le, huiˍ hki liˇ maˬ hpawˇ ve Julie ngaˬ ehˉ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ maˬ naˉ k'oˆ lehˬ loꞈ e ve yoˬ le. Saˍ tuˉ duˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ. Maˇ zuhꞈ sheˍ mehˍ, awˬ lawn law na chehˇ a ve saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e ca hkaꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ, ha lehˬ jaˇ. Ceˇ maˬ kaꞈ mawˬ peuˬ a le mvuhˇ yeˬ a le. Ceˇ maˬ saˍ sai teˇ taw hpawˇ kaꞈ ciˉ k'ai piˇ a k'oˆ piˇ a le. Ngaˬ kaꞈ haw jaˇ le, haw jaˇ. Awˬ viˉ ma niˉ teˇ yaˇ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ le, hui ca hkaꞈ hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Nyi ma taˇ luˬ ceˇ, maˇ luˬ le. Nyi ma maˇ luˬ mehˍ le, saˍ caˬ hkaˇ po yawˇ uiˍ jaˇ ve le le. Yaꞈ nyi yawˇ ngaˬ caˬ biˇ ve le, ngaˬ caˬ biˇ lehˬ, chi hk'e hui hui ve le. Nyi kiˇ luˬ cawˬ naˍ maˇ suh le, teˇ hkeh g'a laˇ law le pa ni le. Yawˇ g'aˇ ceˇ a ve le, huiˍ jaˇ ve le awˬ le. Mawˇ fonˍ k'oˆ leh le, Kaoˍliˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ leh kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. กินอะไร สวยมากคะ ดีเจ ceˇ. Awˬ maˇ ca aˉ hpiꞈ lehꞈ ve le. Laˇ huˍ maˇ cawˬ. Aˉ hpiꞈ leh puiˉ jaˇ mehˍ le. Aˉ hpiꞈ maˇ jaˇ k'o awˬ caˇ maˇ gaˬ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ ve mehˍ. Yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ le, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a yuˇ hkanˍ ve mehˍ le. Dawˇ cawˇ jaˇ liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ le ngaˬ kaꞈ. Maˇ baˬ taˍ k'oˆ ve le, saˍ ma naˬ hawˉ teꞈ ve liꞈ hkawˇ piˍ yoˬ le. Saˍ laꞈ ma naˬ hawˉ teꞈ chaw le ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ la htaˇ kaꞈ le, yawˇ ve liꞈ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ-aw ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yawˇ kaꞈ a shaꞈ gaˬ la-oˬ hehˉ le. Ngaˬ awˬ to awˬ suhˍ a nyi k'o naˉ le, awˬ lawn k'o ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ yawˇ liꞈ hkawˇ k'a chehˇ a laˇ-oˬ le. Awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve mehˍ le. Oˇ htaˇ law k'o liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma kaꞈ le chi ma ma maˇ cawˬ le. Chi k'o law k'o yaˇ nehˬ yaˇ nehˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, awˬ shehˍ ma e daꞈ, awˬ hkawˇ e daꞈ le. Na chehˇ ve mehˍ yaꞈ puiˉ lehˬ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ-oˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ le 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 teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve mehˍ. Ngaˬ geh maˇ laˬ kaꞈ nawˬ hui geh laˬ k'o le ngaˬ kaꞈ ha lehˬ ve mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ neˬ ceˇ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve ceh tiˉ yoˬ le. Hpu shi piˇ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le. Malaysia hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ e awˬ e meh ve teˇ g'aˇ le, awˬ viˉ ma awˬ e awˬ e le, Laˇ huˍ liꞈ bvuhꞈ hpu la ve le, Malaysia hpawˇ. Yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaˇ le dawˇ nawˇ jaˇ ceˇ. Oˇ htaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ na k'o, so sweet, thanks. Awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ ma ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaˇ fiˍ htaꞈ hkawˇ g'a kaˇ-oˬ, hpuiˇ teˇ hkeh maˇ hpfuhˇ leh shu shawˍ baˬ ve ceˇ. G'a kaˇ ve nyi ma naˬ liꞈ hkawˇ k'a maˇ puiˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ haꞈ ve mehˍ le. Nyi ma suhˍ ehˉ liꞈ hkawˇ haꞈ ve le. Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ. Aˬ ma caˇ ve le ceˇ di ceˇ-oˬ ceˇ. Awˬ caˇ ve le, Laˇ huˍ chi awˬ maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Awˬ caˇ aˉ hpiꞈ caˇ le, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ caˇ ve le, saˍ kaꞈ a ciˉ cehˇ caˇ ve naˉ le. Htuˇ liꞈ a kaꞈ teˇ yawˇ-ehˍ g'a lehˬ-oˬ le, yaꞈ puiˉ tawˇ k'o le. A naˉ ma nehˉ te laˬ ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ-oˬ le, a naˉ ma nehˉ. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ le, mehˬ haw shawˉ hpawˇ le. A naˉ ma nehˉ-oˬ, teˇ htawˇ-e sheˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le Facebook ไลฟ์สด le, Hi Laˇ huˍ yaˇ page hpawˇ lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu ve awˬ yanˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ-aw laˇ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, maˇ heˆ saˍ naˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, dawˇ nawˇ chehˇ-aw mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ maˇ heˆ saˍ naˍ hpawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le awˬ maˇ caˇ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ a laˇ le. Mvuhˇ hpeuꞈ awˬ teˇ poˍ chaw le chi ma ma taˇ caˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, caˇ leh zuhꞈ-e ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ chaw caˇ maˇ ve law k'o le awˬ chu hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui tawˇ hkawˇ teh taˍ ve shehˆ hkawˇ cawˬ le, ngaˬ kaꞈ dawˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ k'o le, mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ teˇ poˍ caˇ ve chaw le, jawˇmawˇ awˬ caˇ ve hk'e le te caˆ ceˇ mehˍ le. Taˇ vaˇ teˇ poˍ law k'o le, sa htiˇ luˉ awˬ caˇ ve hk'e le te caˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ law k'o le, lawˬ leh lawˬ caˇ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ caˇ ve hk'e le te caˆ ceˇ mehˍ le. tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ k'o le, mvuhˇ shawˉ naꞈ chaw le a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ poˬ ceˇ. Hk'e k'o le maˇ chaweh hk'a dehꞈ caˆ ceˇ le, awˬ bon cawˬ ve hk'a dehꞈ caˆ ceˇ. Leh le taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ teˇ poˬ kaꞈ le hk'a dehꞈ caˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o, teˇ sha g'uˇ ma le neˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hpaˍ yehˇ leh kanˉ te k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ le teˇ sha g'uˇ ngaˬ hui kanˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ te g'a tuˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ caˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le caˉ k'o tehˉ tehˬ te ve le, tehˉ tehˬ te k'o zuhꞈ muiˉ k'ai k'o le maˇ g'a yuˬ yehˇ. Chi htaꞈ pa taw le mvuhˇ hpeuꞈ awˬ teˇ poˬ chaw le lawˬ leh lawˬ caˇ ve hk'e le le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ caˇ ve hk'e le te caˆ k'oˆ ve lehˬ le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te caˇ chehˇ le naˍ le, hk'aˬ teˇ poˬ htaꞈ a yiˇ yuˬ chehˇ le naˍ, laiˉ g'aˇ law k'o mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ ceˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o le mvuhˇ hpeuꞈ chaw te caˇ te dawˬ ve awˬ yanˇ g'a maˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le yehˬ k'a hk'aw yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh mui a leh awˬ maˉ g'a caˇ k'o le caˇ mehˍ ve ceˇ mehˍ le, hiˉ caˇ daꞈ ve hk'e te k'o le saˇ e te k'o caˇ mehˍ ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hk'e le yaˇ maˇ ve yehˬ law k'o lehˬ le a lo mvuhˇ hpeuꞈ awˬ teˇ poˬ lehˬ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa awˬ e le yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ geh g'a ga hpoˆ mui caˇ la k'o lehˬ le hpui lawˇ kaꞈ hk'a biˇ e k'ai ve le. Hk'e k'o zuhˆ e saˇ e hiˉ caˇ daꞈ ve hk'e le te k'o caˇ mehˍ ve le, caˇ mehˍ jaˇ le mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ chi le caˇ maˇ jaˇ law k'o, neˇ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ceˇ mehˍ le caˇ maˇ jaˇ k'o. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ chaw neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ awˬ teˇ poˬ le a cawˇ cehˇ caˇ kaꞈ daꞈ ve le. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ chaw le awˬ chi ma taˇ caˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le g'uˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ caˇ ceˇ le g'uˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ naˉ le, saˍ kaꞈ le hk'e ma ma taˇ caˇ ceˇ le mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, mvuhˇ shawˉ teˇ poˬ law k'o le hk'a dehꞈ caˇ le, taˇ vaˇ teˇ poˬ le cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ e caˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ law k'o chehˇ g'a lawˬ e caˇ k'o, neˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ daꞈ ve lawˬ le. Chi kaꞈ awˬ lawn peuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le, hk'aˬ hk'e te leh neˇ hui chehˇ sha le awˬ to kaꞈ nyi sha tuˬ awˬ pon le awˬ lawn awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ ceh maˇ cawˬ le, yaꞈ puiˉ cawˬ le, teˇ haˉ e le teˇ haˉ e ceh jeˇ a ve hehˉ le. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ kaꞈ ngaˇ ca biˇ ve ceˇ le, ngaˇ ca biˇ le awˬ, ngaˇ lonˉ tuˉ k'o teˇ hkeh g'a laˇ mawˬ le pa ni le. Laꞈ hk'e nyiˇ kiˇ lo tuˉ k'o cawˬ naˍ maˇ suhˍ le uiˍ a le, pa ni lonˉ teˇ hkeh g'a laˇ mawˬ le. Shawˉ hpeuꞈ law k'o lehˬ ngaˇ shaˍ g'a tsuhˆ caˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ yawˇ huiˍ ve hehˉ le ngaˇ ca biˇ lehˬ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ yawˇ kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ mehˍ le. Awˬ miˇ awˬ yaˇ awˬ pon le htu liꞈ a suhˍ lonˉ teˇ suhˍ vuiˬ taˆ laˇ leh le k'awꞈ la lawˬ le. Yawˇ awˬ pon law k'o maˇ dawˇ cawˇ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ miˇ yaˇ ha lehˬ tuˬ te laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yaꞈ puiˉ haˉ htu liꞈ a lonˉ vuiˬ caˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ ngaˬ hpu g'a k'awꞈ piˇ tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Le, chi kaꞈ le yehˬ k'a hk'aw ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ ve page le Facebook le Hi Laˇ hu yaˇ chi lehˬ, hpawˇ taˍ ve chi lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon yoˬ le. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ veu laˇ leh ceh daꞈ kuiˬ awˬ ti hpawˇ taˍ ve yoˬ. Lehˬ le รายการ chi teˇ maˬ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ le, Laˇ hu yaˇ ve awˬ lawn, mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpawˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le daꞈ daꞈ ve awˬ lawn cawˬ leh, neˇ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ tcuh gaˇ ve law k'o le Messenger hpawˇ yaw keu leh feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ ceh daꞈ kuiˬ awˬ ti hpawˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ pon ngaˬ pon le Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ law leh hpawˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, g'a ga กดติดตาม laˇ le, g'a ga กดถูกใจ laˇ le, ถูกใจ le, ถูกใจ k'oˆ ve nyi ma cawˇ tuˬ g'a ga te laˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, laꞈ naw peuˬ ehˉ g'a ga กด laˇ mehˍ le ngaˬ ve page Hi Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Te leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ chehˇ aw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le kaˇ daꞈ laˇ le sa taˇ loꞈ e yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ lawˉ peu teˇ haˉ le le hk'e le le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha mvuhˇ haw htaꞈ le ngaˬ hui co leh le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon naˉ le a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn htaꞈ teˇ geh naˍ sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e cawˬ maˇ law mehˍ le. Ha lehˬ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ laˇ k'o le. Awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, haw tsuhˆ jaˇ ve teˇ suhˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ 100 ve awˬ hk'aw lo 70 เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ law mehˍ. Leh le teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ maˇ k'oˆ le, เชียงใหม่ ลำพูน le, ลำปาง จังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร te leh เพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. แม่ฮ่องสอน le เชียงใหม่ kaꞈ geh awˬ lawn mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ 100 ve awˬ hk'aw lo 70 เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ a ve awˬ ti le. Hk'e k'o, teˇ kaꞈ le le kaꞈ le gawˬ lehˬ ve mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ 4 naˍ riˍ hk'e teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw le อำเภอสันทราย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ duiˉ duiˉ laˬ ve le, maˇ jaˇ le, teˇ hkui laˬ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ le a ciˉ laˬ laˇ kaꞈ le nyi ma awˬ g'aˇ yehˬ k'ai ve mehˍ. Te leh le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi taˍ leh 30 nyi hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ htawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e cawˬ maˇ law le. 100 ve awˬ hk'aw lo 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ la peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ la leh kaꞈ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ laˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e cawˬ maˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, saˍ maˇ tiꞈ keu awˬ ceˇ mehˍ le, saˍ maˇ tiꞈ awˬ ve teˇ moˍ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o lehˬ le nyi ma sha ve yoˬ le. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, ha pa le, ha pa k'oˆ ve yoˬ le, meuꞈ keu maˇ heˆ le, ha pa le, พระจันทร์ le, ha pa le yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'ehꞈ lehˉ te tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ca nyi a nyi le yehˬ baˬ hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le ha pa lehˉ nyi a nyi le, yaꞈ puiˉ chi teˇ hk'ehꞈ lehˉ hk'e le k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ le cuˇ awˬ ha pa lehˉ a le teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hoꞈ le ca behˬ hoˆ e ve ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'aiꞈ k'oˆ naˍ suhˍ le, teˇ ceuˬ ceuˬ ca behˬ hoˆ e ve htaꞈ pa taw le yaꞈ puiˉ haˉ le ha pa lehˉ chaw teˇ hk'ehꞈ lehˉ hk'e le cehˬ mawˬ ve ceˇ le, hk'ehꞈ a ve hk'e le k'ai ve naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Ca nyi a nyi le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ law k'o, te leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ hto laˇ chehˇ awˬ lawn le yaꞈ shehˆ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui nyi teˇ g'aˇ tiˉ laˬ k'o k'ai kuiˬ ca maˇ g'a le. Awˬ chawˇ maˇ cawˬ ve le teˇ g'aˇ tiˉ laˬ k'o k'ai kuiˬ ca maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le จันทรุปราคา k'oˆ ve ceˇ le, ha pa lehˉ chaw le hk'ehꞈ a ve hk'e le k'ai ve ceˇ le. Ca nyi a nyi le ngaˬ kaꞈ awˬ baˬ maˇ g'a tawˆ e a nyi sheˍ naˉ le yaꞈ nyi awˬ ภาษา hpawˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve le วันวิสาขบูชา k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn kaꞈ laiˉ law cawˬ le. A naˬ hko ve awˬ lawn teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tcuh gaˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, awˉ k'aˍ nyuˇ geh awˬ le na beuˬ gaˬ ve law ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˉ k'aˍ nyuˇ hu caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ le. Nawˬ hui hu a ve awˉ k'aˍ nyuˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai ve le k'oˆ k'o le awˬ suhˍ uˉ tawˆ leh behˬ ve ceˇ. Kawˆ lawꞈ lawꞈ le awˉ k'aˍ nyuˇ geh awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ, a naˬ awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yaꞈ le vaꞈ geh awˬ maˇ hpehꞈ ceˇ. Maˇ awˬ ve awˉ k'aˍ nyuˇ geh awˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le maˇ heˆ heˆ ve liꞈ sa taˇ hpehˇ tawˆ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Vaꞈ geh awˬ kaꞈ hpehꞈ leh vaꞈ shaꞈ kaꞈ caˇ maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ k'o laiˉ hkawˇ le, maˇ heˆ heˆ ve liꞈ sa taˇ cawˬ hpehˇ tawˆ chehˇ ve law le. Oˇ ve awˬ maˇ heˆ ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve awˬ, chi teˇ hkui le awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve le, kawˆ lawꞈ lawꞈ le awˬ suhˍ uˉ tawˆ leh behˬ ve naˉ le, awˉ k'aˍ nyuˇ geh awˬ hpehꞈ ve ceˇ. Vaꞈ geh awˬ maˇ hpehꞈ ceˇ le chaw le, vaꞈ shaˍ caˇ hpehꞈ awˬ le, awˉ k'aˍ leh nyuˇ geh awˬ hpehꞈ ve ceˇ. A naˬ chaw le, โรค lumpy skin k'oˆ ve ceˇ le, lumpy skin le, k'oˆ maˇ piˇ k'o kaꞈ taˇ g'uiˬ guiˇ laˇ le. Kaˍlaˇ maˇ heˆ Laˇ huˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le k'oˆ maˇ piˇ ve law k'o kaꞈ le, taˇ g'uiˬ guiˇ laˇ le. โรค le, โรค lumpy skin k'oˆ ve ceˇ mehˍ le, chi awˉ k'aˍ leh nyuˇ geh awˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te naˍ le k'oˆ k'o le, awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve ceˇ le, awˬ suhˍ uˉ awˉ k'aˍ nyuˇ a le teˇ to teˇ le le kawˆ lawꞈ lawꞈ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chehˇ a ve le, chehˇ a ve, chehˇ a ve taˇ te laˇ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ laˬ leh, maˇ hk'awꞈ piˇ a leh le, โทรศัพท์ kaꞈ te loꞈ la laˇ lawˬ le, chehˇ a ve le, chehˇ a ve le. Awˉ k'aˍ leh, taˇ te laˇ sheˍ, awˬ lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Awˉ k'aˍ leh nyuˇ geh awˬ hpehꞈ ve ceˇ le. A naˍ chi le โรคปี skin k'oˆ ve ceˇ le. โรคลำปี skin k'oˆ ve ceˇ, skin le. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'a shaˍ le hk'a piꞈ le, ลำปี skin k'oˆ ve ceˇ le. Mehˆ kaꞈ maˇ daꞈ te k'o, yaw e maˇ piꞈ te k'o le. A naˍ chi kaꞈ le, awˉ k'aˍ leh nyuˇ geh awˬ hpehꞈ ve ceˇ le, vaꞈ geh awˬ maˇ hpehꞈ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, laiˉ g'aˇ caˉ htaꞈ caˉ le teˇ mawꞈ k'aw peuˬ teˇ mawꞈ k'aw maˇ heˆ kaꞈ le liꞈ sa taˇ so chiˇ awˬ hpawˇ caˉ htaꞈ caˉ g'a hteꞈ feu daꞈ chehˇ ve le. Vaꞈ geh awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve a naˍ chi hpehꞈ ve k'oˆ ve, vaꞈ geh awˬ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Awˉ k'aˍ leh nyuˇ geh awˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ข่าวจริงแห่งประเทศไทย k'oˆ ve le chi ve awˬ hk'aw lo liꞈ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve chi awˬ le liꞈ sa taˇ awˬ tehˬ ve kaꞈ cawˬ leh awˬ kehˉ awˬ pawˆ kaꞈ peh jaˇ lawˬ mehˍ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ liꞈ sa taˇ maˇ heˆ heˆ ve le awˬ kehˉ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ so chiˇ awˬ hpawˇ le caˉ htaꞈ caˉ feu daꞈ k'ai chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, liꞈ sa taˇ le naˆ tsuhˇ vaˆ si le a naˍ โควิด 19 htaꞈ faˍ tuˬ ve juˇ a leh, chi hk'e oˇ hk'e k'ai ve k'oˆ leh le maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn shu kawˆ piˇ, naˆ tsuhˇ maˇ juˆ piˇ, chi hk'e dawˇ leh le laiˉ ceuˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ hk'aiˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le chi teˇ hkui กระทรวงดิจิทัล hpawˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงดิจิทัล k'oˆ ve le, hk'e te leh สำนักงานตำรวจแห่งชาติ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le teˇ geh pawˇ daꞈ leh, naˆ tsuhˇ vaˆ si le naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn le mvuhˇmiˬ yaˇ kawˆ piˇ dawˇ leh le naˆ tsuhˇ maˇ juˆ piˇ dawˇ leh le naˆ tsuhˇ vaˆ si a naˍ โควิด 19 htaꞈ juˆ faˍ tuˬ ve htaꞈ le k'oˆ hk'aiˉ ve so chiˇ awˬ hpawˇ liꞈ sa taˇ hpehˇ tawˆ chehˇ ve htaꞈ chi teˇ hkui a yiˇ g'aꞈ yuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le so chiˇ awˬ hpawˇ le naˆ tsuhˇ vaˆ si htaꞈ hk'aiˉ ve naˉ le maˇ daꞈ ve hpawˇ k'oˆ hk'aiˉ keu ve htaꞈ 18 g'aˇ yuˬ g'a oˬ ceˇ le a yiˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le Facebook liꞈ guiˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, Line le so chiˇ awˬ hpawˇ ve chi kaꞈ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ taˍ ve cawˬ ve mehˍ le. พรบ คอมพิวเตอร์ k'oˆ ve le, nawˬ beuꞈ leh shu aꞈ diˇ gaˇ leh hk'aiˉ gaˇ leh Facebook hk'aw hk'aiˉ keu shu mawˬ piˇ dawˇ leh le chi hk'e ca te keu kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ meh luˬ ve chaw teˇ g'aˇ leh a yiˇ g'aꞈ te a laˇ k'o le, nawˬ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve le สื่อออนไลน์ hpawˇ ดิจิตอล teˇ yanˇ le le chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ taˍ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ te naˉ le so chiˇ oˬ สื่อโซเชียล k'oˆ ve chaw le vaiˇ leh le loꞈ la ve kaꞈ nga e ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le vaiˇ ve awˬ hk'aw lo le daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ leh yonˍ g'a ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ leh maˇ heˆ ve awˬ lawn le luˬ tuˬ seˆ tuˬ ve le ca k'oˆ ca hk'aiˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'aiˉ ve maˇ k'oˆ le, naˆ tsuhˇ vaˆ si โควิด 19 htaꞈ le hk'aiˉ ve chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn yuˬ leh hk'aiˉ ve law k'o le, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงดิจิทัล hpawˇ leh สำนักงานตำรวจแห่งชาติ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui a yiˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le Facebook hpawˇ naˆ tsuhˇ vaˆ si awˬ lawn ca k'oˆ keu a ve hk'aiˉ keu taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'a dehꞈ nyi a nyi sheˍ le. Awˬ tehˬ ve awˬ lawn naˍ maˇ heˆ leh le, naˆ tsuhˇ vaˆ si htaꞈ le awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ piˇ dawˇ leh hk'aiˉ keu a ve naˍ hk'aˬ hk'e ve naˍ le, hk'a dehꞈ nyi a nyi leh le กดแชร์ te le ngaˬ hui keu a ve maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui shu keu a laˇ ve htaꞈ mawˬ leh caˉ htaꞈ caˉ le ngaˬ hui กดแชร์ te k'ai ve kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ กดแชร์ sheˍ htaˇ le teˇ peu-eˬ dawˇ nyi sheˍ le. Liꞈ sa taˇ awˬ tehˬ ve kaꞈ cawˬ leh le maˇ heˆ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ สื่อโซเชียลมีเดีย yehˇ ve awˬ hk'aw lo le สติ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le สติ piˇ laˇ ve yoˬ. Te leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le liꞈ sa taˇ hpawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kanˉ jehˇ ve awˬ nyi k'oˆ kaꞈ le, a naˍ โควิด 19 hpehꞈ ve chi lehˬ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi htaꞈ maˇ jehˇ laˇ lawˬ le. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi ve awˬ yanˇ law k'o, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo lehˬ le a naˍ โควิด 19 hpehꞈ ve caˇ laˇ ศูนย์ hpehꞈ aˉ ve le tuˬ nyi aˆ le. teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tehˆ g'a-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ-oˬ. Hk'e k'o le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ geh taˇ hpoˆ a laˇ sheˍ ceˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve a naˍ โควิด 19 pehˉ daꞈ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, teˇ geh awˬ moˍ hpoˆ leh le teˇ geh chehˇ ve htaꞈ pa taw le pehˉ daꞈ k'ai ve law ceˇ. Hk'e k'o le, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ moˍ teˇ geh taˇ hpoˆ a laˇ sheˍ ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, maˇ awˬ ve le kanˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ pehˉ daꞈ ve ceˇ. Maˇ awˬ ve le yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve chaw awˬ moˍ teˇ geh hpoˆ leh le caˇ tuˬ caˇ ve maˇ k'oˆ le ha lehˬ ha k'a pawehˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo pehˉ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nyi aˉ leh le teˇ จังหวัด peuˬ teˇ จังหวัด k'ai a hehˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 26 nyi 5 ha pa miˬ ha pa 2564 hk'awꞈ ศูนย์ข้อมูลโควิด 19 hpawˇ liꞈ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด 19 pehˉ ve le awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve naˉ, hk'a peu-eˬ 2455 g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve chaw awˬ suhˉ teˇ moˍ yoˬ le. 2455 g'aˇ ceˇ. 2455 g'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ taˍ ve geh awˬ tehˆ g'a taˍ ve 16 g'aˇ, htawnˍ hk'aw lo tehˆ g'a ve 479 g'aˇ, peuˬ k'o le awˬ baˬ hpawˇ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ. Hk'e k'o le hk'a peu-eˬ shaw pawˇ daꞈ ve law k'o le 2455 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ yoˬ. Leh yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ โควิด 19 hpehꞈ leh le, yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chaw suh ve kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi a naˍ โควิด 19 hpehꞈ leh chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ le yaꞈ nyi ve ceˇ mehˍ le. Chaw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le 41 g'aˇ gaˬ ve ceˇ. 41 g'aˇ ceˇ mehˍ le maˇ ve teˇ nyi yoˬ le yaꞈ nyi. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด 19 hpehꞈ leh chaw suh ve maˇ jaˇ law le, 41 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o le chaw suh taˍ ve hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ shaw pawˇ daꞈ ve law k'o le 873 g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด 19 hpehꞈ leh suh k'ai peuˬ ve chaw naˉ le chaw le. Hk'e te leh le pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o, 137894 g'aˇ gaˬ-oˬ law ceˇ mehˍ le. Chi le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve pawˇ daꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ k'ai peuˬ ve kaꞈ le 3145,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Te leh kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw ve k'awꞈ nyi a shaˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด 19 pehˉ daꞈ ve chaw awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve le hk'a peu-eˬ 11 g'aˇ le yaꞈ nyi เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le 11 g'aˇ law mehˍ. Hk'e te leh le 11 g'aˇ ve chi awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด 19 hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ le shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ suh ve law mehˍ. Shehˆ g'aˇ ve chi le teˇ g'aˇ caˇ laˇ law k'o htawnˍ hk'aw a naˍ โควิด 19 hpehꞈ leh suh ve ceˇ mehˍ le. Htawnˍ hk'aw เชียงใหม่ awˬ hk'aw ve mehˍ le chaw le htawnˍ yaˇ naˉ le teˇ g'aˇ a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve ceˇ. Hk'e te leh เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ hpawˇ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o, yaꞈ nyi เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด 19 hpehꞈ leh suh ve caˇ laˇ lehˬ shehˆ g'aˇ, a naˍ โควิด 19 tehˆ g'a ve awˬ suhˉ 11 g'aˇ ceˇ. Te k'o le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด 19 hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve caˇ laˇ law k'o, 4071 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Leh le haꞈ shaˉ leh na awˬ ve law k'o le 3805 g'aˇ, suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ taˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve 242 g'aˇ, leh le a naˍ โควิด 19 hpehꞈ leh ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˬ leh suh k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ 23 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o a naˍ โควิด chi lehˬ htaꞈ pehˆ maˇ hpehꞈ sheˍ le. Maˇ hpehꞈ aˉ oˬ, maˇ pehˉ aˉ oˬ ve, maˇ tehˆ g'a oˬ ve kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ g'a ve le. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ tehˆ maˇ mawˬ, nyiˇ pawˆ tehˆ maˇ mawˬ, shehˆ pawˆ awˇ pawˆ tehˆ htaˇ mawˬ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a naˍ โควิด 19 htaꞈ taˇ htaꞈ pehˆ sheˍ mehˍ. Leh le yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo สาธารณสุข awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ Covid 19 faˍ hpawˇ yawˇ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ hto tcuh laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid 19 pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ te leh pehˉ daꞈ ve nyiˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ hkawˇ law k'o le, cluster k'oˆ ve le, cluster k'oˆ ve chi le a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ naˉ le ngaˇ g'aˇ taˍ le 10 g'aˇ teˇ geh teˇ le teˇ moˍ tiˉ te leh pehˉ daꞈ k'ai a laˇ k'o le cluster oˇ hk'e te kuˬ ve yoˬ le. Awˬ moˍ lonˉ te pehˉ daꞈ ve aꞈ k'oˆ ve naˉ le cluster k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaꞈ nyi le awˬ moˍ lonˉ nyiˇ moˍ le a naˍ Covid 19 pehˉ daꞈ ve nyiˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la-oˬ ceˇ mehˍ le. สอง cluster k'oˆ ve naˉ le nyiˇ cluster k'awꞈ mawˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn teˇ kaˬ le awˬ moˍ lonˉ te pehˉ daꞈ ve le บริษัทขนส่ง teˇ kaˬ ceˇ le อำเภอสารพี le, บริษัท awˬ meh maˇ hto laˇ lawˬ le ขนส่ง le บริษัทขนส่งอำเภอสารพี le, จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ceˇ. A naˍ Covid 19 le บริษัท chi ve awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ le a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai ve chi teˇ hkui tehˆ g'a-oˬ ve 12 g'aˇ ceˇ mehˍ le. บริษัท chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le. บริษัทขนส่ง le teˇ kaˬ naˉ le อำเภอสารพี hpawˇ awˬ moˍ lonˉ a naˍ Covid 19 te pehˉ daꞈ k'ai ve le chi teˇ hkui tehˆ g'a peuˬ ve le 12 g'aˇ ceˇ. Chi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ le. A loˍ iˉ kaˆ k'a tawˍ laˇ paˍ maˇ cawˬ leh le yaꞈ puiˉ chi le teˇ g'aˇ tiˉ naˍ uˉ te leh hk'awꞈ hk'aw a tcuhˉ gu la ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ awˬ hkawˇ maˇ na sha kaꞈ le hk'a dehꞈ na heˆ le a yeˇ uiˍ ve liꞈ sha taˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. อำเภอสารพี awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ mehˍ le 12 g'aˇ ceˇ le a naˍ Covid 19 awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ moˍ lonˉ te tehˆ g'a ve peuˬ aˉ le nyiˇ moˍ teˇ moˍ le cluster k'oˆ ve le ngaˇ g'aˇ taˍ le 10 g'aˇ awˬ moˍ lonˉ te pehˉ daꞈ ve aꞈ k'oˆ ve naˉ le. ตำบลสันน้ำเม็ง le ตำบลสันน้ำเม็ง อำเภอสันทราย ceˇ mehˍ le. สันน้ำเม็ง อำเภอสันทราย ngaˬ paˇ awˬ dawꞈ daꞈ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ อำเภอสารพี awˬ อำเภอสารพี mehˆ อำเภอสันทราย chehˇ a ve le ตำบลสันน้ำเม็ง kaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ le. Awˬ paˇ awˬ kuiˬ yoˬ le maˇ vuiˇ daꞈ le ตำบลสันน้ำเม็ง le อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo le awˬ moˍ lonˉ pehˉ daꞈ ve ceˇ. Chi awˬ le yehˬ k'a hk'aw te leh pehˉ daꞈ ve law ceˇ le yehˬ k'a hk'aw le teˇ g'aˇ a naˍ pfuhˇ veu laˇ leh le yehˬ k'a hk'aw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ pehˉ k'ai ve chi teˇ hkui le ตำบลสันน้ำเม็ง le อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ awˬ moˍ lonˉ te pehˉ daꞈ ve 10 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le 10 g'aˇ le teˇ g'aˇ maˇ heˆ le 10 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le yehˬ k'a chi teˇ yehˬ k'a chaw le mvuhˇ awˬ la pa awˬ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve law ceˇ k'oˆ ma. Chaw k'ai k'ai laˬ laˬ ve maˇ jehˇ ceh ceh le a naˍ Covid chi kaꞈ jehˇ maˇ g'a law mehˍ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid 19 hpehꞈ a ve tehꞈ maˇ shiˍ leh le la paˇ awˬ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ awˬ la paˇ awˬ k'ai a ve htaꞈ pa taw le la paˇ awˬ ve chaw kaꞈ ngaˇ g'aˇ ca k'awꞈ pfuhˇ nehˉ awˬ law ceˇ mehˍ le a naˍ Covid naˉ le. Chi ตำบลสันน้ำเม็ง le อำเภอสันทราย yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ leh le teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai a laˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ awˬ la paˇ awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw le la paˇ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ kaꞈ le ngaˇ g'aˇ k'awꞈ pehˬ piˇ awˬ law ceˇ le a naˍ Covid le. Hk'e k'o a naˍ chi lehˬ le ngaˬ hui maˇ chehˇ puiˉ law k'o a naˍ chi kaꞈ pehˉ daꞈ ve chi kaꞈ maˇ jehˇ g'a law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le a ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le ngaˬ hui dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi awˬ mehˍ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a le leuˉ leh chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ le yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a mehˍ. Nawˬ hk'aˬ maˇ hpehꞈ shaˉ pawˇ shaˉ hpu suh cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ le vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ pon le miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le awˬ lawn k'o, pa haˉ teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ heuˆ la ve lehˬ neˇ hui yehˬ k'a yoˬ. Peuˬ aˉ k'o le neˇ hui chaw yaˇ teˇ geh chehˇ taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo ve chaw yaˇ le te k'o le neˇ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ heuˆ la ve le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le, maˇ caˇ sheˍ htaˇ le hk'a dehꞈ nyuˬ nyi ceˇ. Awˬ tawꞈ ma cawˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ cawˇ e ve law k'o le tawꞈ la ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o maˇ caˇ sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ nyuˬ nyi k'oˆ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ le yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ceˇ maiˍ awˬ hk'aw ve aˉ naˍ Covid 19 liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ k'ai peuˬ. Hk'e k'o le ceˇ haiˉ hpawˇ ve k'awꞈ na shaˍ le, a lo maˇ hpehꞈ awˬ lawn le, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ na heꞈ le ngaˬ iˉ kaˆ teˇ peuˬ ca dawˬ a shaˍ le hk'awꞈ hk'aw maˇ hpehꞈ awˬ lawn le, liꞈ hkawˇ le, Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Awˬ viˉ paˍ Sawˉluꞈ k'a ve liꞈ hkawˇ piꞈ ehˉ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ htaꞈ na sheˍ mehˍ, iˉ kaˆ teˇ peuˬ ca dawˬ a haˍ le maˇ hpehꞈ awˬ le hk'awꞈ hk'aw gu ve le. Aˬ meh teˇ hkui k'awꞈ k'awꞈ la leh le, Ceˇ haiˉ hpawˇ ve a naˍ โควิด 19 liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ geh liꞈ hkawˇ le Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ na k'ai a sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui le, iˉ kaˆ teˇ hkeh a ciˉ ca dawˬ a shaˍ le. Hk'awꞈ hk'aw gu jaˇ le maˇ hpehꞈ awˬ le. Awˬ hkeh le, iˉ kaˆ teˇ hkeh g'a dawˬ a leh, hk'awꞈ hk'aw a ciˉ k'awꞈ daꞈ la oˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Yaꞈ puiˉ chi awˬ htuˇ le teˇ yawˇ caˇ piˇ a leh le, uˉ piˍ hk'aw haw a laˇ ve hk'e le k'ai le ngaˬ maˇ heh luˉ suhˍ aˉ hpiꞈ teꞈ leh leh le, aˉ hpiꞈ hpehˇ ve haw chawˇ haw teˇ geh pawˇ piˇ a leh, haw jaˇ laˇ ve leh le uˉ piˍ le. Awˬ bon te leh teˇ peuˬ g'a ga chehˇ tawˆ piˇ a le, laiˉ g'aˇ yaꞈ puiˉ maˇ ไลฟ์สด ve leh a k'oˆ leh le, na loꞈ la ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. ไลฟ์สด te chehˇ a kaꞈ maˇ ไลฟ์สด leh a, teˇ k'oˆ na laˇ ve le. ไลฟ์สด te ve teˇ hkawehˇ naˍ riˍ gaˬ la oˬ le, hk'e kaꞈ maˇ mawˬ piˇ ve leh le. A ciˉ k'oˆ piˇ a mehˍ le, a ciˉ chehˇ tawˆ piˇ a le, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ le. Laiˉ g'aˇ maˇ mawˬ leh, Messenger hpawˇ g'aˇ hteꞈ te loꞈ la ve le. Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ ce mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui i jaˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ k'o kaꞈ le, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ puiˉ leh, teˇ moˍ teˇ chi teˇ hpehꞈ chehˇ g'a ve law k'o leh le, shu ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te siˆ maˇ g'a ce mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ kaꞈ, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ leh le, teˇ moˍ teˇ chi teˇ hpehꞈ piˇ le, teˇ kaˬ le le kaꞈ. Caˉ leh le chi teˇ hkui Ceˇ haiˇ hpawˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpehꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Caˇ vaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi 26 nyi 5 ha pa meˬ ha pa awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด 19 tehˆ g'a ve awˬ suhˉ naˉ le ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o Ceˇ haiˇ hpawˇ chi teˇ hkui a naˍ โควิด 19 hpehꞈ ve caˇ laˇ lehˬ 579 g'aˇ ceˇ mehˍ. Leh le Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le a naˍ โควิด 19 hpehꞈ leh suh ve toˉ k'o yaꞈ nyi caˇ laˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด 19 hpehꞈ leh suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ law k'o le ngaˇ g'aˇ ceˇ le. Chaw le Ceˇ haiˇ hpawˇ ve mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ hpawˇ le a naˍ โควิด 19, a naˍ โควิด 19 awˬ suhˉ tehˆ g'a ve lehˬ le, อำเภอเมือง ceˇ mehˍ le อำเภอเมือง le Ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ tiˉ tehˆ g'a ve lawˬ le อำเภอเมือง Ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ le ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le awˬ kaˍ awˬ nyu ve a hpeuˇ maˇ mawˬ le. Hk'e k'o le Ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ suhˉ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ pawˆ a k'o, hk'a peu-eˬ le Ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด 19 tehˆ g'a ve 162 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Te leh mehˍ sehˉ awˬ lawn k'o le yaꞈ nyi teˇ g'aˇ maˇ mawˬ le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tehˆ g'a naˉ le yaꞈ nyi Peuˬ laˇ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo le 197 g'aˇ ceˇ mehˍ le mehˍ sehˉ awˬ le. Peuˬ aˉ lehˬ viˉ paˍ paoˇ hpawˇ 27 g'aˇ le, mehˍ suhˉ hpawˇ 21 g'aˇ, mehˍ caˇ hpawˇ 14 g'aˇ, mehˍ fa lu aˉ hpawˇ 12 g'aˇ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ hpawˇ le a naˍ โควิด 19 faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ hpawˇ yawˇ hui liꞈ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve le. Teˇ nyi le le kaꞈ le เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด 19 hpehꞈ ve le chaw awˬ suhˉ awˬ suhˉ tehꞈ g'a chehˇ sheˍ lawˬ le. เชียงใหม่ kaꞈ เชียงใหม่ kaꞈ maˇ jehˇ sheˍ le a naˍ pehˉ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ a naˍ โควิด 19 htaꞈ le ngaˬ hui htaꞈ pehˆ maˇ hpehꞈ sheˍ lawˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ yuˬ leh mawˇ saˍ laˍ g'uˬ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve hk'a suh le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ faˍ cawˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, เชียงใหม่ hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve a naˍ โควิด 19 ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ ceh tiˉ laˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ ceh tiˉ naꞈ uˉ g'a te ve naˉ le ngaˬ ceh tiˉ laˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve le chi teˇ hkui ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ law k'o, a naˍ โควิด 19 htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, hpu ca g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le hpu g'a yehˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ law k'o, teˇ nyi le le kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o dawˇ tuꞈ gaˇ tuꞈ e ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o jiˬ cha ve le ha pa peuˬ law k'o, jiˬ cha ve hpu g'a shehˍ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kanˉ maˇ g'a te le hpu g'a kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve yoˬ le hk'aˬ paˉ awˬ nyi peuˬ a kaꞈ pa haˉ teˇ teˇ mawˬ ve yoˬ le g'aˇ ca va kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ e k'ai ve chaw kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve g'aˇ i g'aˇ nyu ve pa haˉ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa haˉ htaꞈ ceh tiˉ nyi teˍ a law k'o lehˬ le neˇ hui nyi ma chaw le awˬ g'aˇ cawˬ maˇ g'a ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui pa haˉ g'a hpfuhˇ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, daꞈ ve hpawˇ ve kaꞈ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi mawˬ piˇ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ g'a tuˬ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui pa haˉ g'a hpfuhˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le daꞈ ve hpawˇ neˇ hui dawˇ leh nyi ve law k'o, pa haˉ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo yuˇ hkanˍ puiˉ ve le, yuˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ la ve naˉ le. Teˇ yanˇ law k'o le ngaˬ hui awˬ to chi uiˍ la ve ceˇ. Yaˇ ehˉ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw le taˍ uiˍ tu la htaˇ law k'o le, yawˇ hui yaꞈ k'aw hk'a dehꞈ maˇ juˇ puiˉ sheˍ. Hk'e k'o le paiˍ ve kaꞈ cawˬ ve le, hkui ciˉ k'u k'ehꞈ ve naˬ ve hawˬ ve le, hk'e kaꞈ le yaˇ ehˉ chaw le paiˍ leh naˬ kaꞈ le, hk'aw ve maˇ na sheˍ kaꞈ le yawˇ hui maˇ k'awꞈ, yaꞈ k'aw maˇ k'awꞈ juˇ oˇ hk'e maˇ te le, paˍ-oˬ kaꞈ paˍ e kaꞈ naˬ kaꞈ le yaꞈ k'aw k'awꞈ gaˆ tu leh juˇ k'ai ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ piˇ ceˇ le ngaˬ hui kaꞈ le, pa haˉ g'a hpfuhˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui daꞈ ve hpawˇ nyi leh yuˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ naˉ le, neˇ hui daꞈ ve hpawˇ nyi k'o daꞈ ve awˬ g'aˇ neˇ hui htaꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, pa haˉ g'a hpfuhˇ leh pa haˉ htaꞈ ceh tiˉ nyi teˍ a law k'o lehˬ le, awˬ g'aˇ maˇ mawˬ mawˬ e k'ai ve yoˬ le. Nyi ma awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Nyi ma awˬ g'aˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ chi hk'e hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui a naˍ โควิด g'a hpfuhˇ ve, g'a hpfuhˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui daꞈ ve hpawˇ nyi ve law k'o teˇ yanˇ yuˇ hkanˍ puiˉ ve le, nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ a yiˇ hk'aˬ ma uiˍ ve le, leh chaw chawˇ chaw hk'aˬ ma haꞈ daꞈ puiˉ ga daꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o a naˍ โควิด tawˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le maˇ daꞈ ve hpawˇ tiˉ nyi k'o le maˇ daꞈ ve awˬ g'aˇ teˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le โควิด tawˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui daꞈ ve hpawˇ nyi ve law k'o, neˇ hui nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ a laˇ k'o, neˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la ve ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ceh tiˉ mui a leh naˬ uˉ te kaꞈ 1114 g'aˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ law le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve saˍ laꞈ ca hkaˇ bon hk'aˬ hk'e le ceˇ. Yawˇ kaꞈ zaꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le chaw le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. 1114 g'aˇ hk'e loꞈ la leh le, 19 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le 1122 g'aˇ le a loˬ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ 1000 g'aˇ hpaˆ loꞈ la leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Te leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi g'a loꞈ la maˇ awˬ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nyi ma suhˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ naˉ le, nyi ma suhˍ kanˉ maˇ te leh le, teˇ hkui teˇ paˍ suh ve k'oˆ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ laiˉ g'aˇ hk'aw lo le g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve law ceˇ mehˍ le, hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve law ceˇ. A naˍ chi teˇ yaꞈ chi le maˇ jawˬ maˇ hkehˆ laˬ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Nyi ma suhˍ kanˉ maˇ te ve naˉ le หัวใจวาย ve, nyi ma suhˍ teˆ teˆ maˇ te leh shaˉ lehˬ ve le. Chaw yaˇ chi maˇ suh sheˍ ceh ceh k'o nyi ma suhˍ chi le teˆ teˆ kanˉ te leh le, neˉ hui awˬ to hk'aw lo le awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ suhˍ yuˬ leh ca bawˆ caꞈ piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ma suhˍ le teˆ teˆ maˇ te leh kanˉ maˇ te a laˇ k'o le, neˉ hui kaꞈ suh ve yoˬ le. Nyi ma suhˍ teˆ teˆ maˇ cawˬ a laˇ k'o lehˬ suh ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, hawˉ hk'aˆ paˍ geh a tcuhˉ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ mehˍ le. Yaˇ miˇ ma aꞈ kehˉ le, a shaꞈ 36 awˬ hk'oˆ awˬ taˆ e leh le, 50 hk'awꞈ teˇ moˍ geh awˬ le hpehꞈ maˇ ve law ceˇ mehˍ le. Nyi ma suhˍ kanˉ maˇ te yawˇ hk'aˇ yawˇ kanˉ te ve jehˇ leh le oˇ hk'e te leh le, nyi ma suhˍ jehˇ ve naˉ le kanˉ maˇ te ve naˉ le oˇ hk'e hpehꞈ ve maˇ ve law ceˇ. Nyi ma suhˍ kanˉ maˇ te leh yawˇ hk'aˇ yawˇ jehˇ ve a naˍ chi teˇ yaꞈ chi le, maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ chi teꞈ chiˉ awˬ hiˆ kaꞈ maˇ jawˬ ceˇ mehˍ le. Chaw hk'awˇ hk'e le gawehˬ te laˬ ve a naˍ naˉ le teꞈ chiˉ awˬ hiˆ maˇ hto laˇ ve le maˇ hpehꞈ htaˇ le, oˉ k'oˍ naˍ maˇ naˍ ve oˇ hk'e teˇ hpaˍ maˇ hto laˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ laꞈ caˬ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve naˉ le hk'e k'o, nyi ma suhˍ kanˉ maˇ te a laˇ ve le nyi ma suhˍ maˇ pawˆ a laˇ ve chi kaꞈ le, kawˆ tuˬ jaˇ ve a naˍ teˇ a naˍ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ geh chi beuꞈ nyi haˉ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma suhˍ hk'a dehꞈ heh leh le, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ le awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ceˇ le exercise hk'a dehꞈ te ceˇ mehˍ le. Chi ve kaꞈ a yiˇ uiˍ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ caˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ law le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ gaˇ law k'o le, zuhꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a yuˬ ve le g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ le te leh kaꞈ awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e te htaˇ leh neˉ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui caˇ ve ceh tiˉ zuhꞈ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ le caˇ jaˇ zuhꞈ jaˇ law k'o kaꞈ k'awꞈ chu jaˇ e ve le awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ heh ve le. Hk'e k'o awˬ yanˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo le teˇ nyi ve teˇ hkawehˇ naˍ riˍ awˬ yanˇ yuˬ a leh le awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ ceˇ mehˍ. Te leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ hpu laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Meh puˇ lonˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh kaˆ kaꞈ kaˆ ve ceˇ. Hpehꞈ gaˇ caꞈ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o gawˬ te leh zuhꞈ mehˍ jaˇ le. Hk'aw hk'oˆ awˬ nyi ma haꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aw hk'oˆ awˬ chehˇ kuiˬ yehˬ maˇ cawˬ le. Miˬguiˬ ehˉ kaꞈ maˇ cawˬ le hk'aw hk'oˆ awˬ le. Mvuhˇ hk'awꞈ hpaw ce la leh le chaw yehˬ g'a taˍ awˬ ve htaꞈ pa taw le hk'aw hk'oˆ awˬ k'oꞈ e leh le, caˬ haˉ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ le awˬ lawn k'o yehˬ maˇ cawˬ le hk'aw hk'oˆ hpawˇ le nyi ma haꞈ ve yoˬ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ hto laˇ ve htaꞈ na chehˇ a ve ceˇ. Chaw haˉ cawˬ laˇ ceˇ le. Chaw haˉ ceh maˇ heˆ le awˬ hpawˇ cawˬ ve le. Awˬ hpawˇ ceh cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ le yaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ gaˬ ve mehˍ le. Na laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Saˍ laꞈ maˇ mawˬ ceˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon le. Yawˇ ngaˇ caˬ biˇ leh huiˍ piˇ ve lawˬ le. Yaꞈ nyi le yawˇ mvuhˇ cha kaꞈ chiˇ leh ngaˇ caˬ biˇ leh le hk'e te leh, yawˇ kaꞈ chaw zaꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le ngaˬ paˇ awˬ chehˇ a ve yoˬ le. Na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ mehˍ. Chaw nyi maˇ jaˇ lawˬ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ hk'e oˬ le ceˇ. Chehˇ a ve le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ve fan club FC kaꞈ cawˬ maˇ la awˬ lawn le. Chehˇ a ve mehˍ le yawˇ chehˇ a ve le awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ ma oˬ awˬ lawn hto maˍ laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. A menˍ, a menˍ ceˇ le, a menˍ le. Covid 19 chi mehˍ le chaw yaˇ suh maˇ jaˇ awˬ lawn ceˇ yoˬ le. Sa taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ moˍ, maˇ moˍ neˬ aˬ ma hpehꞈ piˇ ve le ceˇ. Teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ le chehˇ a ve le. Chehˇ a ve le yawˇ ngaˇ caˬ biˇ leh huiˍ leh le, g'aˇ jehˇ a ve le kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ ceˇ. A naˍ Covid chi lehˬ le g'a faˍ ve yoˬ le. Kawˆ ve ceh maˇ heˆ le g'a faˍ ve mehˍ le. Maˇ faˍ law k'o le a naˍ chi awˬ pfuhˇ ma le neˉ hui mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a faˍ ve yoˬ. สุขภาพ ceˇ yoˬ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chi lehˬ le a yiˇ uiˍ jaˇ le. Hk'aw hk'oˆ awˬ chehˇ gaˇ ve yoˬ le ngaˬ kaꞈ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw le mvuhˇ hk'awꞈ hk'aˬ maw chehˇ a k'oˆ kaꞈ le, a shu yawˇ uiˍ la kuiˬ le, paw la kuiˬ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ awˬ ca leuˇ maˇ g'a law mehˍ le. Nyi ma haˍ leh le awˬ yanˇ taˇ ve hk'aˇ suh le, awˬ yanˇ g'a ve hk'aˇ suh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ ca guiˇ toˇ e gaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ca guiˇ e ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ jaˇ le, caˍ laˇ te caˍ te taw laˇ ve le, haꞈ yuˬ laˇ puiˉ jaˇ. Hk'a bvuhˆ ehˍ caˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, aˉ hk'awꞈ k'awꞈ pfuhˇ k'oꞈ e leh caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, laꞈ sheh aꞈ hk'a biˇ ka maˇ g'aˇ lawꞈ lawꞈ le, k'awꞈ taˇ laˇ ve le, caˍ laˇ ve le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma k'ehˬ jaˇ mehˍ le, caˍ laˇ taw laˇ puiˉ jaˇ le. บ้านน้ำรู ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le, ceˇ daˇ hpawˇ haw jaˇ ceˇ, น้ำรู hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ le, ceˇ daˇ oˬ yoˬ le, น้ำรู kaꞈ le, ดอยปู่หมื่น awˬ kaꞈ le mvuhˇ naˆ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, na chehˇ ve ceˇ. A pa caˬ lonˉ San Francisco hpawˇ kaꞈ le, awˬ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˇ shaˍ g'a maˇ jaˇ laˇ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Teˇ hkeh g'a laˇ mawˬ le, teˇ hkeh le. Pa ni teˇ hkeh, laꞈ taw teˇ paˉ ceˇ mehˍ heˆ le, nyiˇ paˉ hk'e g'a te heˆ le, chi hui hui cawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ nyi kiˇ lo maˇ g'a chi a nyi le, yaꞈ hk'aˇ nyi a nyi k'o uiˍ ve yoˬ le. Teˇ hkeh g'a laˇ mawˬ le, yaꞈ nyi shaˍ caˬ hkaˇ bon ngaˇ biˇ a ve le. Saˍ laꞈ ma oˬ, nawˬ meh tawˇ yaw puiˉ jaˇ neˬ k'oˆ ma. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Le, DJ aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ comment tuˬ ve hpaw ve chi mehˇ laˇ ve le, awˉ lawˉ bvuhꞈ laˇ ve maˇ g'a g'aw laˇ oˬ lawˬ le. Awˬ suhˉ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ heˆ law k'o le maˇ g'a g'aw law mehˍ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, liꞈ hkawˇ hpaw, liꞈ hkawˇ htaꞈ hpaw, taˇ hpaw laˇ k'oˆ laˇ hk'e k'oˆ a ve le le. Saˍ laꞈ ma liꞈ hkawˇ htaꞈ hpaw ve le. Hk'e k'oˆ le, g'aw maˇ g'a le. Saˍ laꞈ ma nawˬ meh ceˇ eˍ le, hk'e k'ai le le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Kanˉ te ve hui a laˇ ceˇ le, maˇ hui mehˍ le. Nawˬ hui leh laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ g'aˇ hteꞈ hpehˇ taˆ laˇ k'o le, ngaˬ kaꞈ tawˇ yaw tuˬ ve awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ la ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ nyi bawˬ laˇ le, taˇ nyi bvuhˆ laˇ le, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo le daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le, g'a kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law leh le, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ tehˬ tehˬ awˬ lawn k'o le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ ngaˬ ve g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ taˇ leh le, daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Te k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw ngaˬ ceh tiˉ ve htaꞈ pa taw, tawˇ yaw maˇ jaˇ law k'o hk'awꞈ hk'aw naˬ jaˇ law le. Teˇ g'aˇ tiˉ le awˬ ceh maˇ cawˬ leh le, Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le, hkuiˉ nyuˆ chi kaꞈ le teˇ paˉ e ceh tiˉ tcuhˉ k'o le shu chaw g'uˇ k'oˆ la ve ce le, shu g'uiˬ la ve naˉ le. Hk'e k'o iˉ cuˇ ka kaꞈ le teˇ paˉ e ceh tiˉ law k'o le kanˉ te maˇ g'a, biˆ caˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ le G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve le, teˇ geh awˬ chawˇ te chehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve le, yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ le, G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ ngaˬ ceh tiˉ laˬ ve htaꞈ pa taw, tawˇ yaw maˇ jaˇ law k'o hk'awꞈ hk'aw naˬ jaˇ law le. Yaꞈ nyi aˉ hk'aw chehˇ a ve yoˬ le. Yaꞈ nyi aˉ hk'aw chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ naꞈ uˉ te maˇ jaˇ le, awˬ g'aˇ g'a yehˇ maˇ jaˇ mehˍ le, yaˇ moˍ lonˉ chehˇ a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yaˇ kaꞈ teˇ hkui k'o, teˇ hkui k'o awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ ve le. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ yaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ leh le, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ nyi ma yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ yaˇ ngaˇ g'aˇ chehˇ a ve le. Hk'e te leh zuhˆ e sha e te leh yaˇ naꞈ uˉ g'a te jaˇ leh le, hk'awꞈ hk'aw kaꞈ a tcuhˉ tcuhˉ lehˬ naˬ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, aˬ mvuhˬ teˇ hkui iˉ kaˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˬ a leh le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon htuˇ le a kaꞈ vuiˬ caˍ laˇ oˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ hehˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpawnˬ naˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn hto feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Liꞈ bvuhꞈ laˇ oˬ leh a ciˉ k'awꞈ g'aˇ piˇ a shaˍ le. Saˍ laꞈ ma nawˬ meh yaˇ ehˉ hk'e le haꞈ lu diˬ jaˇ ceˇ. Ngaˬ ha lehˬ puiˉ leh maˇ mawˇ e puiˉ ve le. Beuꞈ puiˉ a leh k'oˆ k'o beuꞈ puiˉ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui e ceh tiˉ beuꞈ ve le ngaˬ chaw le. Shu a chi maw maw maˇ beuꞈ g'a jaw le, beuꞈ kaꞈ teˇ hkui e ceh tiˉ beuꞈ ve le. Hk'e te leh ngaˬ yaˇ ehˉ hk'e le mehˆ hpfuhˇ haꞈ lu diˬ ve chi lehˬ le, maˇ beuꞈ puiˉ leh chi hk'e k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ maˇ mawˇ e gaˇ k'o le, taˇ beuꞈ puiˉ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ le, k'ehˆ sheˍ ve mehˆ hpfuhˇ cawˬ piˇ le. Oˇ hk'e cawˬ k'o, neˇ hui mehˆ hpfuhˇ chi kaꞈ maˇ mawˇ e puiˉ ce le. Pfuhˇ tiˍ hk'aˇ chi kaꞈ le meuˇ aꞈ maˇ tawˆ la ve le. Ngaˬ yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ awˬ mehˍ le, yaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ gaˬ oˬ ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ce. Online hpawˇ le, social hpawˇ ceh tiˉ nyi leh nyi hk'aˇ taˇ suh mehˍ le, สระ Rainbow k'oˆ ve le. โทรศัพท์ hk'aw naꞈ uˉ g'awˬ te daꞈ leh le, meh caˇ awˬ te daꞈ leh ca mawˬ daꞈ e ve chi awˬ pon htoˇ, ngaˬ e awˬ e aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ oˬ ve law ce le. Awˬ hkawˇ ceh na k'o yaˇ miˇ haˉ ehˉ hk'e le te leh le. Hk'e k'o social hpawˇ Facebook awˬ hk'aw maˇ k'oˆ le, live hpawˇ awˬ ha htawnˍ keu a ve teˇ hpaˍ mawˬ ve law k'o kaꞈ, chi beuꞈ โทรศัพท์ chaw le daꞈ jaˇ le. Awˬ ha htawnˍ a ve hpehˇ naˆ suhˍ lonˉ awˬ ehˍ nawˬ a ve paˍ juꞈ suhˍ hk'a biˇ ve kaꞈ le awˬ ha htawnˍ a k'o, a lo nyuˇ ehˍ yaˇ miˇ haˉ ehˉ hk'e le teˇ tawˆ la ve le. Hk'e k'o, online hpawˇ ceh tiˉ mawˬ leh nyi hk'aˇ taˇ suh le, awˬ shehˍ ma awˬ tehˬ tehˬ ve htaꞈ kaꞈ mawˬ htaˇ e le, daꞈ jaˇ law k'oˆ hpehꞈ ve naˉ le, oˇ hk'e htaˇ e le. Paˍ teu nawˉ ehˉ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ le, to paˍ awˬ hpawˇ le. Ngaˇ shaˍ chi fiˇ fiˇ ve kaꞈ g'a law ceˇ. Yoˬ le, chi hk'e laꞈ sheh nyiˇ paˉ g'a te ve yoˬ le. Teˇ paˉ e ceh teˇ kaꞈ maˇ law le. Dawˇ nawˇ jaˇ neˬ ceˇ le. Awˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ lehˬ chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ hehˉ le, teˇ hinˉ teˇ ha laˬ hk'e teˇ hinˉ nyi ha g'aˇ hk'e gaˬ la le. Yaꞈ puiˉ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ huiˉ ma teˇ yehˬ k'a htaꞈ haꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Facebook page Hai Laˇ hu yaˇ hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ.